singahlala phansi ebukhweni bukaThixo. Amen. I don't laugh, singahlala phansi ebukhweni bukaThixo. Sisebukhweni bukaThixo. Amen. We see the presence of God. Ufuna ngikhumshe ngesimpolo ngathi we see the presence of God. Sisebukhweni bukaThixo. Hallelujah. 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 Oh Thixo basebukhweni bukaThixo. All right. You know, benthetha ngokholo faith. Amen. Ukholo. Ngithe ngenye imini singapha emzalwaneni ndathi yazi xa ulikholwa ngoku uthi ulikholwa siba sikubona uhamba namakholwa siba sikubona ukuthetha kwakuthetha ngathi likholwa ubizwe ngoba ulikholwa but wena uthini ngawe ithi lento xa ulikholwa xa ukholwa ulikholwa kodwa ukholwa ntoni ukholwa ntoni ithi yonke into engesiwe elikholweni lonto isisono ulikholwa kodwa lezinto ezingaphumi kukholo lwakho lonto isisono kuThixo. Amen. Hallelujah. Yiba likholwa elikholwayo. Ungabi likholwa elingakholwayo. Akhona amakholwa ayakho angamakholwa kodwa wakholwa. Kuthe maphama bakholwayo abaphakame. Kuthe khawusibonise izikhamo zokukholwa kwakho. Nothing. Amen. Ndazi bandicacise kanjani lento. Ikholwa kuba sibona imiphumela yokukholwa kwakhe. Yes, imiphumela. Sibona usekhala. Sibona imiphumela yokukholwa kwakho. Sibona usemsebenzini. Sibona imiphumela yokukholwa kwakho. Sibona usesikolweni. Sibona imiphumela yokukholwa kwakho. Emveni kokuba uYesu efile abafundi bakaYesu baboniwe behamba beyila group babajonga abantu bathi abantu abayiyo lento siyo babona ukuhamba kwabo bese ukuthetha kwabo babona i-character yabo indlela yokuziphatha kodwa niyabona bafana noKristu. Bafana noKristu. Kwaphuma igama kwathola abantu ngamaKristu. Zange uPeter bene-posters hambe sithi ngamaKristu. Kodwa kwathi abantu indoda saziyibona isuka ngokwa-rich sihlapha ithi indoda kodwa abantu bayazi indoda bazawuthi indoda le abantu abawaziyo amaKristu bathi aba ngamaKristu abantu ababaziyo abantu abasindisiweyo bazawuthi aba ngamakholwa ukukholwa kwakho asizukuxelelwa nguwe kodwa abantu bazawujonga bajonge ihambo yakho bajonge ukuthetha kwakho bajonge ukwenza kwakho inene nanga amakholwa haleluya nanga amakholwa babona imiphumela yokukholo. Amen. Yazi Yesu kula ministry yakhe inye into ayikhalimela kubazalwane bakhe bafundi. Beyikhalimela kakhulu unbelief ukungakholwa.
kanti ukholo lweni bazalwana luyephi ube ngona ngento ongakholwa ngabazalwane bakhe hey belenga ubethetha abafundise ababonise babe ngathi bevile kanti abevanga athi luphi ukholo lwenu bazalwane luphi ukholo lwenu apha kuwe ngaphakathi ikhona into athi uThixo xa ethetha ingwane kuthiwa kufika udaba kuwe kubekho into engqwanayo lubamba ukholo amen hallelujah uYesu from Genesis siyoma kwincwadi yokugqibela isityhilelo ibisaziwe into uYesu uzawufa kodwa on the third day uyavuka amen ubafundisile abazalwane bakhe wabafundisa uMaria noMaria basemagadala wabafundisa into abangosuku lesithathu ndabenzibini bangathi bevile bangayikholwa lento yokuvuka kwakhe bangayikholwa njani nangoku abayikholwa lento ayithethileyo yifa uYesu selengcwatyiwe kwatyinwa ngelitye kodwa ngosuku lesithathu ekuseni uMaria senthetha nalo uMaria wasemagadala bavuka kusemnyama bavuka ekuseni akumnyamanga kodwa kwakusasa kakhulu bavuka bathatha izikholo zokukholwa uYesu bahamba baya engcwabeni kusemnyama nabo mama baya emangcwabeni ndazi babasayana namhlanje umama singake sibathethise xa singawabona besemangcwabeni kodwa uMaria siyefika abephethe izikholo bafika baya engcwabeni elikaYesu on the third day kabefika phaya yebethuna nafuna ophilileyo kwabafileyo kanjani kuni kutheni nazofuna ophilileyo kwabafileyo uyavana umuzi bayilibele le nto uYesu uthe on the third day zabe nivukile bayajika bayabaleka baphinda bafundi bathi hayi sifike sabona impahla pha kuphela uthi uPeter esasigada usela ndoda yake yathula yema yathi ba kwenzeke ntoni bethetha nayo uPeter athi yes on the third day ngosuku lwesithathu ndiyavuka kodwa ngoUPeter akasayazi lento wathi ngeke manje uyasibonela engcwabeni kuthiwa wabaleka esengcwabeni wayakwazi ukubaleka kakuhle uPeter kuthiwa indoda yasuka mva phaya overtake nomdlelo wacaphuka ngayo kwindoda overtake wabazalwane uyofika engcwabeni kayifika le ndoda neyijonga pha uYesu akekho uthe uYesu on the third day bafuna ntoni kwabafileyo evukile ube baxelele uyavuka now kwabonakala uba ikhona into engakuhambi kakuhle ukukholo lwabo amen kanti bayikholwe lento ayithethayo kanti ilizwi linye eliphuma kuThixo ibambe ngokholo ibambe ngokholo izinto zonke zethu kafuna uzibambe zisuka kuThixo sikhuphe isandla sokholo sikhongozele ngaso. Do you believe this? Niyayikholwa lento niyayikholwa lento ukwindoda yayingabuni ngithe 10 minutes uba ukiphelile 5 minutes ngoku umuntu okhawulezwa wayibona lo biyaphela 5 minutes ngicela avela athi isandla ndizohlala phansi
Le ndoda kuthiwa nguBartimaeyu phaka kuMark 10 verse 47 banophethe iBhayibheli ungakwazi ukufundela uMark 10 verse 47 kukhona enye into endifuna ukuyiveza into yoba ukholo uyaphilisa uyazi ungade uphile nje ungenzeka into yoba ingxaki kuwe ukholo ubhaqe izandla yonke lemihla ngabantwana bakaThixo begcwele ngamandla kaThixo kodwa awuphili utheni lukholo ngoba ukholo uyaphilisa amen ukholo uyaphilisa ngifuna ukuvezela something into yobukholo uyaphilisa senza uhlala phansi kodwa ngifuna ukuveza something kolkholo enithetha ngalo ngoba eyona nto imandla ndichona njengoba silapha kule ntente nje okokuba ngabukholo lwakho luweak and olkholo alifuna ukuqhutywa nanto sisicingela uba mhlawumbi kuzofuneka kubekho intwana yamanzi oyigalelayo noba iparafini kolkholo alixutywa nanto ngoba walinga waliquba nento ukholo lwakho loba weak luphinde libe weak until be weak wena amen ngoba somelele nje somelezwe likholo xa uphuma kokwenu usiya edolophini uthi ngizawubuya uyothenga iparafini ngizawubuya uthethe ukholo ufuna uthenga iparafini ubuye nyani kwenzeka lento uyithethileyo lento uyikholwayo igama lenkosi malibonga uba bekusiliwe inkwenkwe ethi irhunti into ebukhali ihlabeni izihlahla uthi mgqibile ndikuxelela ukuxelela noma ibingagqitywanga yebe seyigqitywe ngoba kutsho yona ngomlomo le nto iyithethileyo uzakwenzeka yona amen uyayibona le ndawo kuyo xa uthetha ukholo le ndawo ungayithandi ukuyo ungayibizi lokuyibiza bize loyifunayo biza le uyifunayo awuphangeli kodwa vuka ube clean ekuseni kokwenu usithanda uthi ndiye emsebenzini uthi ndiyavuka ndiye emsebenzini uvuka uhlambule nganje bonke abantu baye emsebenzini igama lenkosi malibonga uba awunamoto ube ngathi ube ngathi awuphilanga so ungene evenkileni uthenge uthi mama Mdokwe imoto yethu siyipakishe phi kanene ayikho uthi ngithele nto ndiyageza le mama Mdokwe imoto yethu siyipakishe phi masiyofaka pha emotweni ufike lapha hayi bazalwana uthatha ukholo uthi sawungasenayo imali usithanda uthi I'm rich seyingasekho uthi ndityelile kodwa imali ayikho haleluya umthatha besinansika phaa esihlele mthatha uthi yabona usathana use ubothi xa uqonde usathana iyayazi meko yakuba icayi kakhulu awunakwanto ulamba apha esiswini uthi ubone into yoba iqalanzinzi ii-agents kasathana ngoba sezikhona zithunyiwe amanzi okujonga uhlafune ngongekho nto lo mntu uyadla nje ngokuthi akathi uhlafune into engekhoyo that is faith engadayilutwanga xa seyuyibambile ifaith bathi abantu akaphilanga phambili kodwa izinto zakho uzibamba kumoya xa zifika izinto zakho uzibambile igama lenkosi malibonga enthe masifunde phi yona verse 47 46 chapter 10 kodwa sike wajikele izinto apha ngobeliza anoyifumene verse 46 baza kufika eYerikho ekuphumeni kwakhe eYerikho apho nabafundi bakhe nendimbane elingeneyo unyana kaTimeyu uBartimaeyu hamba ke kufike uYesu
kufike the master Ukholo apha namhlanje ndiye ndathi une presence. Ufike uYesu phaa eJericho uhamba nendimbane uhamba namadoda amakhulu. uPeter wayekhona naye ekhokele phaa. John was there. NoThomas uyamkhumbula uYesu umkhuze kakhulu uThomas. Ngoba bengakholwa ubemkhuza oko. Ngoba ngoku behamba noYesu kodwa ukholo lwakhe beliqhwalela kakhulu. Amen. Ubekhona naye. Dlula ke mama. uBartimeyu imfama waye ehleli ngasendleleni engqiba. Hamba kuBartimeyu njengoba bengqiba pha ngasendleleni. Bemane sifa ngendlebe yakhe ba ukhona uYesu umsindisi. Ukholo lwakhe lwamxelela lwathi uyabona wena ungadibana noYesu azawuvuleka amehlo wakho. Amen. Yayingekho enye into eyayiringa kuye into ba uzophila kanjani. Kodwa ukholo lwakhe lwathi kuye wena wadibana noYesu uzawuphila.